Le silence d'un square après l'heure du goûter, une texture particulière, un calme qui fait peur. C'est une absence de rire qui surgit d'un coup. On regarde les balançoires bouger dans le vent, puis on remarque ce petit gant de laine oublié, seul sur le goudron gris, comme un mauvais signe. C'est là que le basculement s'opère dans le noir, dans cette seconde précise de pure incertitude. Le temps s'étire, devient une matière poisseuse. On voit les parents qui cherchent du regard, l'air d'abord agacé, ils appellent un prénom. Une fois, deux fois, d'une voix qui monte haut. L'agacement laisse place à une raideur de nuque, un froid subit qui glace le sang et les os. Les passants s'arrêtent, l'air grave et figé. On sent le drame avant même de pouvoir le voir. On se demande comment un être peut s'évaporer, comme si le décor s'était ouvert pour une ombre. On fouille les buissons, on regarde sous les voitures, mais la rue reste muette, indifférente au chaos. C'est une déchirure nette dans le tissu du jour. L'absence devient une présence physique, un vide. Chaque seconde est une porte qui se ferme. On imagine les scénarios qu'on n'ose pas dire. On scrute chaque visage, chaque vie teintée. Le quartier devient hostile, rempli de cachettes. La peur se propage comme une onde de choc. Les autres enfants sont serrés beaucoup plus fort. La sécurité n'est qu'un voile de papier de soie. Il suffit d'un instant, d'un regard vers le ciel. Un inconnu qui sourit, une voiture trop proche. Et le monde tel qu'on le connaissait s'effondre. On regarde les affiches sur les murs de pierre. Un visage souriant, une photo de vacances. Des mots qui tentent de ramener ce qui est mort. Mais le papier jaunit très vite sous la pluie. La disparition devient une légende qu'on évite. On en parle à voix basse pour conjurer le sort. On surveille ses portes, on vérifie les verrous. La méfiance s'installe dans chaque cage d'escalier. On ne voit plus des voisins mais des suspects. L'innocence a été volée avec ce petit être. Il reste des chambres vides, des jouets poussiéreux. Une assiette en trop, un lit resté défait. La douleur des proches est une terre brûlée. C'est une attente sans fin, un supplice quotidien. Chaque coup de fil est une espérance qui tue. On guette une trace dans les journaux du soir, mais le silence est la seule réponse du destin. Le mystère s'épaissit, devient chape de plomb. On ne sait plus quoi dire, quel mot pour aider. Aucun remède n'existe pour cet oubli forcé. On continue de vivre avec une ombre aux côtés. L'histoire se répète ailleurs, dans une autre ville. C'est une chaîne de tristesse qui ne cache jamais. On regarde les enfants et on se met à frémir. On voudrait les enfermer dans des bulles d'or, mais le danger se cache dans la banalité, dans le sourire tranquille d'un passant banal. C'est une vérité cruelle qui ne nous lâche plus. On apprend à vivre avec cette impuissance. On observe les enquêtes, les flics sont fatigués. Ils cherchent une aiguille dans un tas de secrets. Le mal est fait, l'oiseau s'est déjà envolé. On se demande ce qu'il reste quand le temps passe. Peut-on l'oublier, le son d'un rire qui s'étue? La ville reprend son cours, les gens se hâtent. Mais pour certains le temps s'est arrêté net. Là où la main a lâché la main pour toujours, on n'efface pas la plaie, on apprend à la couvrir. Les parcs redeviennent des lieux de jeux normaux, mais le frisson demeure à chaque cri trop fort. On cherche le petit corps, on vérifie sa présence. C'est un réflexe de survie, une peur ancestrale. On ne regarde plus les camionnettes de la même façon. On n'écoute plus les promesses avec la même oreille. Perdre un enfant, c'est tuer l'avenir en plein vol. C'est un livre dont on a arraché les dernières pages. On reste là sur le trottoir à regarder le soleil. On se sent minuscule face à cette froideur. Le monde tourne encore, mais la note est fausse. Une mélodie qui manque dans les couloirs vides. On voudrait rembobiner, changer le cours du film. Dire reviens ici, ne lâche pas ma main. Le passé est un coffre dont on n'a plus la clé. On finit ce texte comme on quitte un cimetière. Quitte un cimetière, quitte un cimetière.